Vibe Maurice, se plis ki enn konkour de chan, zisteman pou donn loportinite a bann talan morisien pou ki zot kapav emerze. Me il y a beaucoup plus que ça, parski ena boukou bann profesionel dan le domenn artistik, dan le domenn kiltirel, ki gagn loportinite vinn aport zot savoir-faire otour de sa konkour de chan ki est realize par la MCB. Vibe ki li signifie, se sirtou dinamism, zenn, punchy, trendy. Donk, finalman, nou, nou retrouv nou avek Vibe parski bann artis, bann talan morisien, zot pou kapav vinn partaz zot vibe avek Lil Moris. Lane dernier, kan nou finn lans invitasion pou bann casting, nou finn gagn bann kandida, bann partisipan de tou par ki'nn bouze, ki'nn konverz zisteman lor pwin ke nou ti pe fer casting, ki'nn dire pandan plizier zour. E de la, nou finn gagn 48 potansiel kandida pou koumans lavantir de Vibe Maurice. Alor, enn fwa ki nou selekte nou 48 kandida, a se moman la, zot pas par enn seans de coaching par la coach vokal, zisteman, Lindsay Bagbot, qu'on ne présente plus. Alor, li, li okip tou le 48 kandida, li donn sa bann kandida la laposibilite pou pofinn zotmem, prepar zot pou Vibe Maurice, pou ki konkour la kapav koumanse. E enn fwa ki coaching inn fini, la, zot rant lor le konkour, zisteman, kot nou ena bann prime. Anfet, nou ena sis prime, e sak prime, nou ena wit kandida. E sak prime, nou ena trwa ki seleksione pou ki zot gagn posibilite pou al lor demi-final. E la, nou ena de demi-final, le de demi-final avek nef, nef partisipan. Donk, o total, 18 kandida pou le demi-final. E de la, nou retenir wit pou la final. Donk, le gagnan de Vibe, otomatikman, li al lor bann casting de The Voice France, me nou finn gagn laposibilite avek The Voice pou ki bannla ena enn koudker, e zot koudker finn tom lor Virginie Gaspard, e vwala, on connaît la suite. C'est ta décision. Moi, si tu veux, je suis partant. Ça y est, ça y est, Nini, maman est dans The Voice, ça y est. Bravo. Alor, donk, pou 2019, sezon 2, so bann casting finn deza koumanse, nou finn fer enn tipe letour de Moris pou ki nou kapav al rod sa bann talan la. Se enn casting de proximite ki nou finn fer, parski nou al dan kat kwin lil, e efektivman, nou finn agreableman sirpri pou trouv le nivo ki ena. Evidaman, donk, nou bizin retenir 48 potansiel pou kapav kontign sezon 2. Alor, bann coaching finn tre, tre bien pase. Lindsay Bagbot avek so lekip finn asir bann coaching pandan plizier semenn, nou bizin koz pandan plizier mwa. E antouka, nou ena bann feedback tre, tre pozitif an se ki konsern bann partisipan de la sezon 2 de Vibe Maurice. Eski to kapav koz nou enpe lor bann sanzman, lor bann zafer ki pli diferan par rapor sezon 1? Deza, nou pe trouv enn nouvel prezantatris lemision. Alor, zisteman, an term de nouvote, la premie soz ki nou bizin partaze, se ki nou ena enn kontinuite an se ki konsern nou bann prozekter, nou bann talan. Virginie Gaspard est la nouvelle présentatrice de Vibe Maurice saison 2. Donk, le dekor de sezon 2, li pou diferan de la sezon 1, ke nou finn amelior boukou de soz. Donk, nou pou les zot dekouver sa lor televizion biento. Alor, pou la sezon 2, nou ena enn lekip de realizasion ki vinn de lexteryer pou aport nou zot savoir-fer e pou partaz zot konesans zisteman avek bann profesionel ki nou ena isi dan Moris lokal. Se pou sela ki nou ti pou invit zot pou pa rat zot randevou dan vandredi swar, 20h30 lor MBCN, kot zot pou gagn lokazion dekouver bann talan exsepsionel ki nou ena dan Moris, e sa pou dire pandan 9 semenn. Nou, Lil Moris, nou osi, nou ena nou konkour de chan. Alor, tou le vandredi, li pou enn randevou familial, san dout, kot zot osi, zot pou gagn lokazion trouv zot bann artis prefere grandi, epanwir e vinn o devan de lasenn. Li bon ki nou fer resortir ki Vibe Maurice, li kadre avek le program Corporate Sustainability du group MCB, Success Beyond Numbers, kot le group donn so soutien a lar e de la kiltir.